Guys, kembali lagi di my YouTube channel. Kali ini aku akan unboxing paket itu. Dan aku ditemani oleh adik aku, Jesslyn Felda. Sama pisang. Dan ini itu di gratis jemput paket di tempat ya guys. Ini itu diantar barusan di GNT Express. Tuh, liatin. Ini tuh masih lengkap dan gak ada yang kebuka ya guys. Oke, langsung aja kita buka. Yo. Nah, pertama-tama kita butuhkan gunting juga untuk memotongnya. Ini tuh isinya baju ya guys. Baju apaan? Baju apaan sih? Semuanya kok pesan. Banyak. Enggak lah, cuma 3 doang. Itu kan banyak 3. Ini dia. Nama pengirimnya Aras Shop Medan ya guys. Nih. Shop Medan. Nah, ini dia bajunya. Ini dia bajunya guys. Bagus, tapi Ini kenapa itu ada orang? 3 pasang. Lihat satu. Nah, ini kita buang dulu ya. Dan kita akan perlihatkan satu persatu. Mulut ini. Apa nih? Guys, yang pertama ini kayak gini. Kayak gini ya. Belakangnya kayak gini. Gini, yang kedua ini. Ih, sampai enak kali pakai ini. Tapi kayak loa. Dan yang ketiga itu Ini. betul kali. Nomor 1 tadi ini ya guys. Ini teman-teman nomor 1 tadi. Aku belum nampak soalnya. Nah, kalau kalian mau beli baju seperti ini itu di Aras Shop Medan. Kling. Video kali ini sampai di sini dulu ya guys. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe di bawah. Bye bye.